I mua i te whakamatuatanga, i rangona ngā kōrero a Pita Sharples mō te arotake i te ture e whakahaere ana i te Kaunihera Māori. Ā kāti rā, kei tōku taha ināianei a Shane Jones o te Rōpū Reipa. Kia ora rawa atu koe e te rangatira. Ā, tēnā, he aha ō whakaaro mō tēnei arotake, kei te whai take te Kaunihera Māori i ēnei rā? Taku whakapae te take e haukerikeringi ana te Kaunihera e korenga no te Karauna e pai ki tēnei rōpū he kaha rawa nōna ki te pīkau i ngā take o te ao Māori ki te aroaro o te Kōti pēnei me ngā take wai, take hoko i ngā kamupene hiko. Ā, mai ngā ika ki ngā iarere pāpāho tae noa atu ki te wai, kua roa rawa te Kaunihera Māori e wero ana i ngā kaupapa here a te kāwanatanga, ka whakaitia ōna mana ki ō whakapae? Ā, tāria te wā, te hanga nei ko te hiahia o te Karauna, ā, he whakataha i te Kaunihera. Otirā me mahara tātou, ehara i te mea ko te katoa o ngā rūnanga e pīkau ana i te whānuitanga o te ao Māori. Ā, arā noa atu ngā take kei te hāpori tonu o te iwi Māori. Horakau ēnā take e takoto ana i runga i ō rātou whakapapa, engari takoto ana i runga i te rawakoretanga. Engari te āhua nei kei te rata atu te kāwanatanga ki a rātou. Korou mātou he aha take o te kāwanatanga e pai ki te tātā i te kaunihera. Ehara i te mea e mea ana mātou o te Rōpū Reipa he kore take ngā iwi, kāore. Engari kei pōhēhē tātou mā roto i te tātātanga i te kaunihera kātahi ka māmā ngā take o roto i te ao Māori. Ka pai. Kei te arotakehia te Ture Whenua Māori, inā hoki he tokomaha rawa ngā kaipupuri whenua, he uaua rawa ki te whakawhanake i ngā whenua. Ki ō whakaaro me whakawhāiti te hunga e whai mana ana, ā, e whai mana ai ki te kōrero mō te whenua? He tino weriweri tēnei take. Ā, e aro atu ana au ki ngā tāngata e whakamōmori ana me pēhea rānei te whenua ka whakamahia. Engari, me mōhio tātou, ko ō pānga ki te whenua Māori mai ō tūpuna ki ngā mokopuna, horakau e tika ana, ā, me whakataha i ngā whānau e whai pānga ana nā runga i te korenga o rātou e mōhio pea he pānga anō ō rātou. Pēwhea whakaaro mō ngā Māori noho tāone rātou kāre e tino kaha ana ki te hoki ki ō rātou kāinga tūturu? Tautoko ki te hunga e hāpai ana i te whenua, te ahi kā, engari me mōhio rātou, ahakoa tokoiti rawa nō rātou e mahi ana i ngā, i ngā kaupapa pēnā, kei pōhēhē rātou nō rātou anakenake te whenua. Ā, arā noa atu te whānuitanga. Engari, whakatūpato noki i ō tātou whānau āhua kore take nei ki te whai whakaaro ki ō rātou whenua. Otirā, i te mutunga, he, he mahi uaua māku te kī, te whakataha i ngā whānau e whai pānga ana nā roto i te hiahia o te tokoiti nohio nei. Koirā noa iho ngā pātai, kia pai ngā rā whakatā. Kia ora.